Evo, malo i mene u ulozi današnjeg organizatora, u ulozi snimatelja, ulozi vozača i montažera ove jedne zanimljive priče. Kakav će naslov ova priča da ima, ne znam, to ćemo saznati kasnije, odnosno tokom montaže. Priroda malo dosta umešala prste i dosta je kombinaciju napravila. Ovo je i faktički, to je faktički poruka od Nacionalni park od UNESCO. Da. Da ako ostavimo da priroda sama odluči za, za ne... Sada možemo malo da... Mi smo danas po planu putovanja našem i obelasku, ja kažem, moje Makedonije i vaše Makedonije, posle noći i jutra provedeno na Prespanskom jezeru, evo danas smo došli po planu da obiđemo Sveti Naum. Sada se nalazimo na mestu koje je ovako dosta pleni pažnju moju lično i verujem moji putnika, pa bih vas zamolio da se predstavite ko ste, da nam ispričate sve o ovom ambijentu i ovom mestu u kojem se nalazimo. O samom izvoru, o biljnim vrstama, o životinskim vrstama, jednostavno sve ono što smatrate da je interesantno za nas i za one koji će da gledaju ovu emisiju i ovu reportažu, sa namerom da animiramo ljude da što više njih dođe i da, da dođu i da vide ovo lepo. Jel ti možeš da nekako okreneš čamac pa da suprotno idemo ovako ili ne? Ne možemo obratno. Toga da svetlo i pada na tvoje lice. Nekako svetlom... Ili ovako nekako. Samo okreneš se, ako možeš da ti lice malo, makar malo, znaš šta, makar malo da ti, da ti sunce obasja lice, makar jedno par kadrova da napravimo. Znači par kadrova tvojeg lica, ja ću posle da usmerim kameru sa strane. Kako mi ne... Ništa, onda ćemo posle morati kad se vraćamo. Znači, sada bi te zamolio da nam onako, ono što ti znaš, sigurno da više znaš nego svi mi ovde. Pa eto, izvoli predstavice. Prvim da vi poželam dobro dojdovte. Če drago mi je što ste deneska naši gosti. I kim bili mene zadovoljstvo. Znači da ve prošetam malku so čamec po izvorite. Odnosno, momentalno se naogame na izvorite od Crni Drim. Ili, kako drugo ime, kako второ ime, го добиват името Мајката на Охридското езеро. Мора да ви изяснам. Има да звони... Брат! Ало? Уво, супер, моментално имам интервју од Србија. Од Србија, Србија. Интервју во Кај Чесу. Така, ке ми звониш, ајде за пола сат. Ајде, чао. А,
да за да продолжа, може така? Да, да, од каде бил? Да, да. Само и како второ име го добива мајката на Охридското езеро. Мајката на Охридското езеро е заради што капацитетот на изворите што се влеваат во езерото изнесуваат 6,5 до 10 метри кубни во секунда. Или тоа пресметано ви од 6,5 до 10 тона во секунда се влева вода во Охридско езеро. И како најголем и како најак извор со најголем капацитет на вода што се влева, заради тоа е малку то потенцирано мајката на Охридското езеро. Сад ми е јасно зашто, зашто. Еден туриста каже, па ако ова е мајка, каде е татко? Имате околу 60% од вкупнава количина на вода што доаѓа од Преспанското езеро. Тоа е друго езеро, природно езеро во Македонија, каде што за 158 метри Преспанското езеро е на повисока надморска висина од Охридско езеро. И заради тоа водата може слободно да понира испод планината Галичица, а планината Галичица е калциум карбонат, кречначка планина. Тоа е шуплива планина. И како што вода може да понира, така и може природно да се филтрира. Заради тоа што тој креч, тој калциум карбонат што го има во состав планината Галичица е природни филтер за вода. И тука водата имате околу 96-97% бистрина и чистота на вода. Што прва категорија на води може слободно да се пие водата. Инаку, температурата ви изнесуваат 9 до 10 степени во сиве годишни времиња. Било да е пролет или лето, водата може само еден степен да варира, дали ќе биде 9 или 10 степени. Најголема длабочина тука има 3,5 метри, а просечна длабочина ви е метар и половина. Ево сега за неколку минути ќе имаме прилика да ги видиме тие подводни извори. Ќе видите како во песокта врие, она клуча како мали вулканчина се. Тоа е ниот тип на извори, каде што водата доаѓа од Преспанското езеро. Најголемиот капацитет на вода доаѓа испод земја, а другиот дел е како бочни извори, она странични извори. Ого, тој тука овај дел, што е со песокта. Слободно може да се гледате секој од своја страна, долу во песокта, на дното. Ке видите како во дното клуча како мали вулканчина. Да, покажеш де е тоа? Да, да, испод вас одно. Тоа како бучка песок, оле. И од ваша страна имате, Господ. Ај. Да. Испод дрво, на штепаното дрво. Да. Може да отвориш. Да. Може да застанеш малку, молим те. Виж како бучка. Видам. Еве ако, значи, овдека е само еден мал дел на овие подводни извори. Ги има милиони, не се знае точни број заради што едно вулканче представува еден извор. А тука ги има многу. Меѓутоа, научно е докажано од страна на Синиша Станковиќ, каде што негова идеја, негова иницијатива се да се направи едно тестирање, еден експеримент, што во Преспанското езеро се ставени, односно се бацани специјални ампули со боја. Или, поточно кажано, се ставени радиоизотопи во Преспанско езеро, каде што подоцна за неколку дена, истите се појавени на ова место. И со тоа се докажало, односно се утврдило да ова вода има поврзаност од Преспанско езеро. Добре. Ево друго сега ќе направиме еден наш експеримент. Погледате тој камен тама.
što se vidi. Onaj golemi kamen, veliki kamen. Onaj? Ček. Može to sobu nasnimaš, ja se vratam nazad. Ček, molim te. Najdobro je da idete kod onaj gospodin tamo. Kod mene? Da, kod vas najdobro da se vidi. Ovdje kad sad imamo jedno tako kako za optička varka. Znači ovaj kamen sad što vidite, ovaj... Čekaj, samo malo, kad ti kažem... Sad možeš ovom kamenu. Evo kad napravim svega jedan eksperiment za optička varka. Spomnam da ova voda je 96-97% bistrin, znači 100% je provinnost. Tako da sega, u ovaj moment ovaj kamen se čini kako da, ajde, ako ne je možda na površina, se čini kako da ima 20 cm od voda do kamen. No ima metar i polovina. Evo sad nije samo ke pominime na ovaj kamen, nema ni ovaj čamec ni da dopre na dno. A momentalno sa naša težina sme 50 cm vo voda. Znači to je ona prelomljena svjetlina, prekršuvena na ta svjetlina. Gledajte, ušte izgleda kako da je na površina. A metar i pol dubina. Da. Nevjerovatno. Evo i ovaj del ispred vas. O, da. Se čini kako da ima 20 cm kako da možete da provodite na ovaj del. A ima metar 45, metar 50. Ja pijem za dvojicu, znači vredim za dvojicu. Da. I mogu da kažem da sam na sred jezera popio čašu rakije koju sam dobio na čast od domaćina. Idemo vamo. Da, idemo sad, možeš. Kom vamo da sam, mislim... Kako vi je sad ovdje? Čuvajte se žene, da je ono sad ne znam malo ovako. Pa... Tomalina, neka se čuva. Nisam, tamo što se pati. Ma ti veslaj. Što je to veslo? Evo je gnjurci ovdje, isto dolazi. Šta? Ptica na gnjurci. Stani, molim te. Rajski mir, ili kako bi rekli muslimani, dženetski vrt, znači rajski vrt. Nirvana. Da. U životinski svijet imate 4 vrstina riba. Ima ohridska pastrnka, plašica, mrena i klen. Ako v Ohridsko jezero gijame 17 vrstina riba, ovdje kad se samo 4 zaradi što je postojana temperatura od 9 stepeni. I pokraj ribi imate vodeni želki, vodena kornjača. Vodeni zmi, to se vrsti beluška. Poveki vidovi na patki, šatki i privremeno dojegat lebedi, labudi. Ali imate period kada što ima posiromašno. Odnosno, ova mjesto je mako posiromašno sa životinski sve zaradi što momentalno. Ovdje kao ište sezona imate 7 čamci koji što postavno kruže sa turisti. Pa malko se to životinski svet se voznemiruva.
nacionalni park po zaštitom UNESCO. Točno. I pravila vi se ovdje kad sve što je panivo voda, jedno drvo da panivo vode ili nešto od izrasne kako je što ova trska ili bilo koje drugo rastenje, niko je ne smije da dira. Da... Ja ću skinem. Ja ne, ne to. Mi ćemo samo na metar i pa tu možda obstaniš nekako, a? Kako ti se čini? Biće atrakcija. Ne sasnime. Pačići. Race, to kažu race. Ali to su njurci, ne, ovo je muško i žensko jedno. Da, da mi možda snimaš ovaj izvor, bočni izvor. Bočni izvor, nekako dolazi voda sa strane tamo. Lupa, ovdje preko metar i po dva u dubinu. Evo tuka momentalno se i ove bočni izvori. Na broj ima 15. Bočni izvori.